おはようございます。 Good morning, everybody. 今から一緒に聖書を見ていく時間になります。 So this is the part of the morning where we look at the Bible together. 突然ですけれども、皆さんは神様、あなたは本当にいい方ですか？もしかして意地悪じゃないですかとか祈ったり考えたりしたことはないでしょうか？ You know, have you ever prayed to God, God, are you really good? Aren't you sometimes a bit mean? 本当に今は神様あなたがいい方だとは感じられませんっていうような本当に心の祈りをしたことはないでしょうか？ Haven't you ever once in your life thought, God, are you like you're not really being good right now? 今日から4週間聖書の中の嘆きの詩篇と呼ばれる箇所を一緒に見て、そこから神様との関係を学んでいくシリーズを始めます。 So from starting with this week, for the next 4 weeks, we're starting a short series where we're going to be looking at these lament psalms. クリスチャンの方もそうでない方も人生を生きていれば深い悲しみに遭うことがあります。 You know, whether you're a Christian or not, everybody in their life will go through seasons of lamentation. そんな時に聖書が私たちに教えてくれるのは嘆くっていうことです。 And it's in those seasons of lamentation that the Bible teaches us how we deal with that pain. なので今日はその嘆きとは何なのかを一緒に見ていき、来週からは3週間かけて3人の違ったメッセンジャーの方々がそれぞれ違うこの嘆きの支援のメッセージをしてくださいます。 So we're going to look at some of these psalms of lamentation. Each week will be a different messenger sharing about a different psalm. クリスチャンは聖書を神の様の言葉、神の言葉として信じています。 And so as Christians, we believe the Bible is the Word of God. そしてこの聖書を通して出会う神様は世界のすべてを創造した方で、私たちをはるかに超えた力と知恵を持っています。 And we believe that God, as He created all the world, has more power or more wisdom than we can ever fathom. けどもそれでいて私たち一人一人をしっかり知って大切に思って愛してくださっている方です。 But even so, God knows each and every one of us personally and loves us. なのでクリスチャンはそんな神様を礼拝しています。 And that's the God that Christians love and worship. けれども私たちは同時にこの壊れた世界の現実を生きています。 But as we are living, we live in this broken world. で痛みや苦しみの中にいるときに神様を知っているクリスチャンはどのようにして生きていくべきなんでしょうか？ And so, as Christians in a world that's filled with suffering and pain, how should we live? いつも幸せそうに喜んでいるべきでしょうか？ You know, maybe we should just be happy all the time. 神様を知ってるんだからいつも大丈夫じゃないとっていうふうに思いますか？ Do you ever think, oh, well, because I know this God, I should be fine all the time? 神様あなたはどこにいるんですかとか、 Like, you can say to God, like, where are you? もし私を愛しているならなんでこのようなことが起こるのですかっていうふうに神様に訴えるのは罪でしょうか？ Is it a sin to ask, where are you, God? Why are you doing this right now? 私たちは神様が全てを支配している愛の方であるということを知っています。 We know that God knows everything and loves us. けどもう一方では心や体の病気があったり、 But maybe we have pain in our heart. 壊れた人間関係があったり、 We have broken relationships. 大変な毎日があったり、 We have problems in our day-to-day life. そして死があります。 And we have death. 神様を称えるような言葉が出てこないときや、もう生きているのが辛くなるようなときに私たちは神様の前でどうするべきなんでしょうか？ Whenever we feel like we can't praise God, like we don't have any words for God, what should we do? その答えが嘆きです。 And the answer to that is we lament. 聖書の中で教えてくれる嘆きというのは痛みの中での祈りで私たちを神様への信頼へと導くものです。 So lament is prayer in the midst of suffering that leads us to trust in God. 聖書の中の詩篇という箇所には150個の神様への祈りが詩として収められています。 And so in the book of Psalms, we have 150 prayers that have been written in a poetical way. なのでそれは神様が私たちにこういうふうに祈るようにっていうふうに教えてくれている祈りです。 And these are different examples that God teaches us about how we can approach Him. で実はその150個あるうちの3分の1以上が嘆きの詩篇っていうふうに呼ばれている悲しみや痛みの中での神様への祈りです。 But actually, within that 150, over 1/3 of them would fall into this category of Psalms of Lament. なので今日はその中の詩篇の13編から神様に対してどういうふうに嘆くことができるのかっていうのを見ていきたいと思いま And す。 so today, I would like to start with Psalm 13 and learn about how we can lament to God. でこれは今から3000年ほど前にダビデっていう人が書いた詩です。 So this was a poem that was written by David probably around 3,000 years ago. でこの詩篇がそして本当にこの聖書の中に嘆きっていうカテゴリーがあること自体が皆さんにとっての助けになるように願っています。 And I really hope that
looking at this category of lament together will help us in our relationship with God. では詩篇の13編を一緒に読んでいきましょう。 So let's start Psalm 13. 主よ、いつまでですか？あなたは私を永久にお忘れになるのですか？いつまで御顔を私からお隠しになるのですか？いつまで私は自分の魂の内で思い悩まなければならないのでしょう。私の心には一日中悲しみがあります。いつまで敵が私の上におごり高ぶるのですか？私に目を注ぎ、私に答えてください。私の神、主よ。私の目を明るくしてください。私が死の眠りにつかないように。彼に勝ったと私の敵が言わないように。私がぐらつくことを逆らう者が喜ばないように。私はあなたの恵みにより頼みます。私の心はあなたの救いを喜びます。私は主に歌を歌います。主が私によくしてくださいましたから。Psalm 13. How long, O Lord, will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long must I take counsel in my soul and have sorrow in my heart all the day? How long shall my enemy be exalted over me? Consider and answer me, O Lord my God. Light up my eyes, lest I sleep the sleep of death. Lest my enemies say, I have prevailed over him. Lest my foes rejoice because I am shaken. But I have trusted in your steadfast love. My heart shall rejoice in your salvation. I will sing to the Lord because he has dealt bountifully with me. この祈りから神様に嘆くことの4つの特徴が分かります。And I think by looking at this psalm, we can find 4 features of psalms of lament. でそれをまとめると、まず神に向く、そして神に訴える、そして神に願う、そして神を信頼するということになります。They are turn to God, complain to God, ask God, trust God. はじめにこの神に向くっていうのを見ていきたいと思います。First, I'd like to look at turning to God. この詩篇は神様に対して主よいつまでですかっていうふうに呼びかけることで始まります。This psalm starts with David crying out, How long, O Lord? この聖書の中で太字で主っていうふうに訳されている部分は聖書の神様の個人的な名前を指しています。So whenever we see in the Bible Lord written in all capital letters, this is referring to the personal name of God. なのでダビデはまず神様の方を向いて神様の名前を呼びます。And so in this psalm we see that it starts with David turning to God and calling on him by his name. ここでダビデがどんな苦しみにあったのかということは書かれていません。But it doesn't actually tell us what trouble it is that David's facing. もしかしたらそれは病気だったかもしれませんし、身近な人の裏切りだったかもしれません。It's possible that maybe it was some kind of sickness, maybe somebody close to him had betrayed him. その中で彼はいつまでですかっていうふうに神様に呼ばれます。And so he calls out to God, How long will this last? この苦しみはいつ終わるのですかと。Like, when will this suffering end? 終わりの見える苦しみならまだ耐えられるかもしれません。Maybe he thinks, if I just know how much longer it will last, I'll be able to handle it. けれどもダビデが経験しているのはもう終わりの見えない辛さです。But what David is facing here is a suffering or a challenge that you can't see the finish of. 今日もしかしたら出口の見えない暗闇の中にいるように感じておられる方いるかもしれません。You know, and there might be people here this morning that feel that they are in a dark place and they can't see the light of an exit. そしてこれは時間の長さの話だけではなくて範囲の話でもあります。And no, in a sense as well, it's not just about how long it is, but how far will this reach? この苦しみはいつまで続き、どれだけ私の人生と信仰に迫ってくるのですか。Like, not just how long is it going to last, but what parts of my life and my faith is it actually going to affect? このような状況の中で私たちを神様から引き離そうとする誘惑が2つあります。And in that kind of situation, there's 2 temptations that we face that would draw us away from God. 1つ目はごまかしの希望です。 The first is deceiving ourselves. 本当は苦しくて傷ついているのに自分は大丈夫だっていうふうに強くあろうと自分に言い聞かせてないでしょうか。You know, maybe it's realizing in your heart that I'm really struggling here, but then feeling like, okay, I've got to tell everybody, it's fine, I'm fine. そうすると大丈夫じゃない状態で神様の前に出たり教会に来るのが難しくなってしまいます。 But even though you're not fine and you're telling yourself that, it becomes difficult to come to church, be before God, be before others. 本当はそういう時こそ神様が必要で教会の兄弟姉妹が必要です。 Even though it's in that situation that we need God the most, that we need our brothers and sisters the most. なのに信仰が弱っていると少し距離を置いて
ちょっと回復してきてから戻ってこようかなと思ったりします。 And we have this temptation to think, oh, well, I'm just in a difficult season now. Maybe whenever I'm better, that's when I will go back and I'll be at church with my brothers and sisters. でも神様は私たちがまだ混乱していて疑っているような時に、本当にその時にまず神様の方に来るようにっていうふうに招いてくれます。 But it's in fact in that situation that God is inviting us to come whenever we feel confused or we're having doubts. そして神様の前に来ることを邪魔する2つ目の誘惑が本当にもう絶望です。 And the second temptation we face is despair. そしてもうそれは神様を諦めてしまうということです。 That we give up on God. でもう何にも意味はないと神様の方を向こうともしないことです。 You know, that we think it's all meaningless. What's even the point of approaching God? でも神様にとって私たちの悲しみっていうのは驚きではありません。 But whatever sadness that we face, it's not a surprise for God. 面倒なことでもありません。 You know, it's not bothersome to God. 本当に複雑な状況や感情があるかもしれませんけれども、神様はそれに対処することのできる方です。 Maybe it's a difficult situation. Maybe we ourselves are complicated, but God is the one who can actually deal with it. 神様は私たちの嘆きをそのまま受け止めることのできる方です。 And it's God who's the one who can actually take our burdens, take our suffering upon himself. だからこそ私たちは嘆きの中でまず神様の方を向くっていうことを選ぶ必要があります。 And that's why it's so important that whenever we are in a season like that, we decide to turn to God. 神様が聞いてくださるんだっていうことを信じて神様に向かう必要があります。 That we believe that if we turn to God and we speak to him, he will listen to us. この神様以外のところに希望はないんです。 The truth is, apart from God, there is no hope. だから私たちはプライドを捨てて、神様あなたが必要ですっていうふうに神様の元に来る必要があります。 That we need to put aside our pride and come to God and say, I need you. そして2つ目は神様に訴える。 And the second point is to complain to God. ダビデは神様に対して4回いつまでですかっていうふうに訴えます。 You know, in this psalm, 4 times David asks God, how long, how long, how long? もう一度お読みしますけども、主よいつまでですか、あなたは私を永遠にお忘れになるのですか、いつまで御顔を私からお隠しになるのですか、いつまで私は自分の魂の内で思い悩まなければならないのでしょう。私の心には一日中悲しみがあります。いつまで敵が私の上におごり高ぶるのですか。 Like, how long, O Lord, will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long must I take counsel in my soul and have sorrow in my heart all the day? How long shall my enemy be exalted over me? 人に見捨てられたり人生で辛いことに遭うときに神様も自分を忘れてしまったんじゃないかっていうふうに思うことないですか。 You know, have you ever felt whenever you've been betrayed by somebody, whenever you're in the middle of a struggle, has God abandoned me too? 神様あなたはどこにいるんですか。 Where are you, God? もう私のこと愛してないんですか。 Don't you love me anymore? 実際に神様に忘れられているわけではなくても私たちはそういうふうに感じます。 Even though there's no way God could ever forget you, we feel that way. そんな時にどうするべきなんでしょうか。 So what should we do in the midst of that? ダビデはその思いをもうまっすぐそのまま神様にぶつけます。 And what David does is he brings it right at God. もう自分の思いを神様に訴えます。 That he complains about what's on his heart. 自分の心を見つめても悲しみしかないような時に神様はその思いを聞いてくださいます。 You know, even if you look in your heart and all you see is sadness, you can bring that to God. もしかしたら人生の中で難しい決断を迫られているかもしれません。 Maybe there's some difficult situation that you've got to make a decision about. イエス様に従うために大切なものを手放そうとしているかもしれません。 Maybe you realize that in order to follow Jesus, there's something that you're going to have to let go of. そこには悲しみがあります。 That can be difficult. でもそれを神様から隠す必要はありません。 But you don't need to hide that from God. ダビデは神様に対してはっきりと私の心には一日中悲しみがありますというふうに訴えています。 And David says to God, I have sorrow in my heart all the day. 私たちも同じ言葉を祈ることができます。 We can pray the same words. ただこの神様に訴えるっていうのは神様に自分の意見を聞かせようとするっていうのとは違います。 But complaining to God is not the same as just like giving God our opinion. 私の思いを知ってくださいっていうのと神様あなたはこうするべきだっていうのはすごい大きな違いがあります。 You know, there's a difference about sharing what's on your heart and actually saying to God, I want you to change things to this way. 神様はこの世界のすべてを作った方であってすべてを知っています。 You know, God made everything. God knows everything. 別に私たちのアドバイスは必要ありません。 You know, He doesn't need your tips. 私たちはまずこの神様の前でへりくだる必要があります。 What we need to do is humble ourselves before God. そして神様が聞いてくださるからこそ自分の思いをそのまま打ち明けます。 And that because we know God is a God who listens, we can tell Him whatever we have and He will hear it.
ではこの信仰と感情っていうのにはどういう関係があるんでしょうか。 So, what exactly is this relationship between our emotions and our faith? でここで私たちは両極端に走らないように気をつける必要があります。 There's actually two extremes that we need to be careful of in this situation. で時にはこう感情は信仰の邪魔だっていうふうに切り捨ててしまう人もいます。 There's some people who think, no, my emotions are getting in the way of my faith, and they feel like they've just got to cut off all their emotion. でも私たちの感情っていうのは私たちが神様の形として作られていることの印の一つです。 But actually, our emotions are part of the image of God, part of the way God created us. 私たちが愛したり喜んだり怒ったり悲しんだりするのは神様にもそのような思いがあるからです。 You know, to love, to be angry, to have joy, to be sad, those are all parts of how God made us. なので感情っていうのは神様から与えてくださっている良いものです。 So we have to understand emotions are one of the good things God gave us. でも同時に私たちは感情に支配されないようにも気をつける必要があります。 But on the other extreme, we have to be careful that we are not ruled by our emotions. 私たちの感情は神様から与えられていても罪によって汚染されています。 Even though we are given emotions by God, we live in a sinful world and emotions are affected by sin. 自分が正しいと思ったことが必ずしも正しいわけではありません。 Just because you feel like something is right doesn't mean that it is right. 真理は神様から与えてもらうことで初めて分かるものです。 Because truth is something that comes from God. ではその感情をどういうふうに用いることを神様は望んでおられるんでしょうか。 So, how do we use our emotions in our relationship with God? 私たちはまず自分が何を感じているのかっていうのと向き合う必要があります。 The first thing we have to do is we actually have to face what our emotions actually are. でダビデもすごい具体的に自分の心でどういうことが起こっているのかっていうのを言っています。 You know, David here is in a very detailed way examining what is it that is going on inside me right now. なので自分は何を悲しんでいるのか、何に怒っているのかっていうのをまず具体的にする必要があります。 And so we also need to take a detailed look. Why am I sad right now? Who am I really angry at? そしてそれを神様の前に訴えます。 And then we can bring that to God. もしかしたら身近な人が亡くなったり自分の子供を失ったような時に出てくる言葉は主よ苦しいですっていうそれだけかもしれません。 You know, maybe if we're in a situation where we've lost somebody close to us, we've lost a child, maybe all we can say is, God, it hurts. でもその絞り出したような祈りを神様は聞いて受け止めてくれます。 But even if that's all you can squeeze out, God listens. ここまでこの神様の方に向き神様に訴えるっていうことを見てきました。 So up until now, we've looked at turning to God, complaining to God. 今日まだこれはゴールではありません。 But just reaching that second step isn't the end. 自分の感情を吐き出したらそれですっきりするかもしれません。 But maybe if you do actually express yourself to God, you might feel a bit relieved. でも嘆きのゴールっていうのはすっきりすることではなくて神様を信頼することです。 But the goal of lamentation isn't just about feeling relieved, it's about building our trust with God. なのでその次の3つ目のステップ、神様に願うっていうことが必要になります。 And that's why it's necessary for us to practice this third step of asking God. 神様に自分の思いを訴えた後、ダビデの祈りは神様への願いへと変わっていきます。 Because after David has complained about what's on his heart to God, he begins to ask God. 3節からです。私に目を注ぎ、私に答えてください。私の神主よ、私の目を明るくしてください。私が死の眠りにつかないように、彼に勝ったと私の敵が言わないように、私がぐらつくことを逆らう者が喜ばないように。Consider me and answer me, Lord. O Lord my God, light up my eyes, lest I sleep the sleep of death. Lest my enemies say, I have prevailed over him. Lest my foes rejoice because I am shaken. 神様に忘れられてるんじゃないかっていう気持ちの中で、ダビデは神様に対して私に答えてくださいっていうふうに呼びかけます。You know, on the one hand, David's been acting like, God, you've forgotten me. But then immediately he turns around to saying, God, I want this. そして神様が答えてくれるまで神様に願い続けます。That's why until we get an answer from God, we need to keep asking God. 私に目を注ぎ、私に答えてくださいって。You know, light up my eyes. Answer me, Lord. 私たちの祈りっていうのは結構簡単に熱意を失ってしまいます。But the truth is that often our prayers quickly lose their urgency. こう1週間とか1ヶ月とか祈りが答えられないと、もうなんか祈っても意味ないのかなとか思っちゃいます。You know, it's easy to think, oh, after a week, after a month, after a bit longer, is it really worth continuing this prayer? でもダビデは神様が答えてくれるまで神様に願い続けます。But David keeps asking until he gets an answer. それはこの神様が私の神であるっていうことを信じていたからです。And that's because he believed as God as my God.
この世界のすべてを作った神様が私の神なのです。That this God who made the whole world is my God. 他のすべての希望が暗くなるような時に、それでもこの神様が私の神です。Even though everything else in your life turns dark, that God is my God. 私を個人的に知って愛して神としていてくださる方です。That He is a person that I know personally. だから私たちはこの神様に願い続けます。That's why we can continue to seek Him. でここでのダビデの願いはすべて彼が神様の側にいることから出てきています。Sorry, can you repeat that? ここでのダビデの願いは全部ダビデが神様の側、サイドにいることから出てきています。I can't get that last verb. Sorry. から出てきてる。なんだろう。So like, Comes from our... yeah. The fact that he's on God's side. Okay. Yeah. The enemies are His enemies. Sorry. Yeah. So the one thing that we also see through this psalm is that whenever David talks about enemies, that he recognizes that they're God's enemies too. ですね、ダビデが私がぐらつき敵が喜ばないようにと祈り求めているのは、このダビデの敵が神様の敵でもあるからです。That it talks about this, that even though he is shaken, that these enemies will not prevail over him. ここですごい大事なのは、ダビデは神様が状況を変えることができる方だっていうのを知って信じています。And David asks him this because he believes that God is the one who can actually change something. 私の神を、私の目を明るくして、今は見えない希望の光を見させてください。That in the midst of darkness, God is the one who can light up his eyes. この状況を乗り越えさせてください。That he is the one who can help us to overcome. あなたならそれができるはずです。That because it's you, you can do it. 本当に私たちの神様はこの世界のすべてを創造した方です。You know, God made everything. どんな状況でも私たちを守って耐える力を与えることのできる方です。That whatever our situation, He's the one who can protect us. He's the one who can answer us. だからこそ私たちは聖書に書かれている神様の約束を心に蓄えていく必要があります。And that's why it's so important that we store up these promises of God in the Bible in our hearts. 世界の作り主が私たちにいつも共にいるって約束してくださっています。That He's promised that even though He's the Lord of the whole world, that He will be with us. キリストの愛から何も私たちを引き離すことはできないというふうに約束してくださっています。He promises us that nothing can separate us from the love of God. だからこそ私たちはその約束を握りしめて神様が答えてくれるまで何回も何回も願い続けます。And that we can hold on to these promises and keep asking Him again and again until we get the answer. そして神様への願いの後にダビデは神様を信頼するっていうことを選びます。And then after seeking God, asking God, we move on to trusting God. これが嘆きの終着点です。This is what the goal of the Psalms of Lamentation are. 私はあなたの恵みにより頼みます。私の心はあなたの救いを喜びます。私は主に歌を歌います。主が私によくしてくださいましたから。But I have trusted in your steadfast love. My heart shall rejoice in your salvation. I will sing to the Lord because He has dealt bountifully with me. 嘆きの中でダビデは一つだけ信頼できるものを握りしめます。That in the midst of his lamentation, there's one thing that David really holds on to. それがこの神様の恵みです。And that is God's steadfast love. 恵みっていうのは人から要求するものではなくて与えられるものです。But you know, this steadfast love, this grace from God is something that you can't get from yourself. It's something that has to be given. なので神様がそれを与えてくれる必要があります。And the only place that it can come from is from God. でも神様はへりくだって神様のもとに来る人を必ず恵んでくれるっていうふうに約束してくれています。But we're also promised that anybody who comes and humbles themselves before God will receive grace from God. この支援のすごいところの一つはダビデの状況が変わったかどうかっていうのは全く書かれていません。I think one of the really interesting parts of this psalm is that it doesn't tell us about David's situation actually changing at all. ただはっきりと変わったのはダビデの視点です。But one thing that we really can see is that David's perspective changes here. ダビデは神様に祈ったことを通して本当にその見方が変わっていきました。That because he prayed to God, that changed his perspective. 神様の恵みを信頼して神様の救いを喜ぶようにっていうふうに変えられていきます。That we can really trust in God to do something whenever we pray to Him. そしてここで言ったようにダビデは主に歌を歌って本当に主の救いを喜びます。And then it even says that he will sing to God because of Him dealing bountifully with him. なぜでしょうか。 Why is that? それは主が私によくしてくださいましたから。And that's because He has dealt bountifully with me.
苦しみの中にいるととてもじゃないけどこんな気持ちにはなれないと思うかもしれません。You know, in the midst of lamentation, it's difficult to imagine this kind of shift in perspective happening. こんな悪いこともある。自分はこんな失敗もしたとマイナスなことばっかりを数えて生きているように感じるかもしれません。You know, it can be easy to think about, oh, this bad thing happened, or oh, I made all these mistakes, and just start counting up all those negatives. けれども嘆きは神様の恵みを信頼するようにと私たちを導いてくれます。But what the psalm is teaching us is through all of that to trust in God, to hold on to Him. だからこそ私たちは本当に神様を礼拝してこの賛美の歌を歌うということを選びます。And that we choose in the midst of our suffering to praise and worship our God. それは自分中心の思いを神様にぶつけることではありません。That we're not just hitting God with our way of thinking. なんかうまくいかないことがあるとそれを神様のせいにしたくなることもあります。Because it can be tempting to think, if this bad thing is happening to me, surely that's God's fault. でも神様に怒ることは間違っています。But it's wrong to be angry with God. なぜ私たちは神様を責めるべきではないんでしょうか。Why not blame God? クリスチャンは本当に聖書を読んでいくとこの世界の壊れた状態やあらゆる悪いものの原因が罪であるということが分かります。And that's because as Christians, whenever we read the Bible, we see that the true source of all the pain and suffering in our world is sin. 神様は神様の良さがあふれる世界に私たちと一緒に住むことを望んでこの世界を作ってくださいました。God made the world good, and He made it good and to live together with us. けど私たちは罪によってその場所を壊れた世界にしてしまいました。But it was our fault that we broke that relationship with God and brought sin into the world. 私たちが神様を無視して他のものを大切にするとき、 You know, there's times where we ignore God and just focus on what we want. 他の人を傷つけるとき、 We hurt others. 他の人のことよりも自分の都合を優先するとき、 That we just focus on prioritizing our own needs. 私たちはこの世界の苦しみをさらに増す存在となってしまっています。 And we end up becoming something that's actually increasing sin and suffering in the world. けども世界の作り主である神様はそういうふうに世界を壊している私たちにそれでもいいものを与え続けてくれています。 But even though we are sinners and we continue this cycle in the world, God still loves us and still reaching out to us. 私たちは不誠実なのに神様は誠実でい続けてくれています。 You know, even though we are unfaithful, God is faithful. そして神様はこの壊れた苦しみの世界に自分が人となってやってくるっていうことを選ばれました。 And that God, looking at this sinful, broken, painful world, decided to come to it as a human. それがイエス・キリストです。 That's Jesus. 神が人となられた存在としてイエス様は罪を犯さない完璧な人生を生きました。 He came to this world as a human, lived a perfect life, 常に神様を愛し人々を愛しました。 and lived a life where he was always loving God, loving others. けれどもイエス様の来た世界っていうのは壊れた世界でイエス様は罪人たちに囲まれていました。 But even though Jesus came to the world, he was still surrounded by sin and sinful people. イエス様は家族にも理解されずに受け入れられませんでした。 You know, he wasn't understood by his family. They didn't accept him. 一番近い弟子たちにも裏切られました。 He was betrayed by his closest disciples. 人々に嫌われ十字架にかけろっていうふうに叫ばれました。 That he was put on a cross and people were crying out for his blood. 想像してみると本当に見渡す限りの人たちが自分を死んでほしいっていうふうに願ってあいつを殺せっていうふうに叫んでいる状況っていうのはすごい状況です。 Can you imagine being on a cross and just seeing people all around you wanting you to die? その中でイエス様は神様の前で嘆きます。 Jesus suffered, lamented in that situation. そしてその嘆きを通して神様を信頼して従い続け私たちのことを愛し続けました。 But even in the midst of that suffering, Jesus continued to trust in God and believed in Him and was obedient to Him. なぜならイエス様は私たちの罪が許されるためには自分が十字架にかかる必要があるということを知ってたからです。 Because He knew that it was necessary for Himself to die on that cross for us, for our sakes. 福音書を読むとこの十字架の肉体的な痛みがどれほど大きなものだったのかということが分かります。 You know, whenever we look at the Gospels, we can only see, or it shows us a little bit of that bodily suffering that Jesus had to endure. けれどもそれ以上にこのイエス様の十字架っていうのは私たちの罪への神様の怒りを代わりに受けるためのものでした。 But even on top of that bodily suffering, Jesus endured the wrath of God. イエス様は私たちを愛してご自分の命を与えてくれました。 That He loved us so much that He gave Himself for us. そして父なる神様はそのイエス様の死を受け入れてイエス様の死から復活させます。 And that God received that death on our behalf and brought Him back to life.
新約聖書のヘブル書にこういうふうにあります。There's a passage from Hebrews. キリストは肉体を持って生きている間、自分を死から救い出すことができる方に向かって大きな叫び声と涙を持って祈りと願いを捧げ、その経験のゆえに聞き入れられました。キリストは御子であられるのに、お受けになったさまざまな苦しみによって従順を学び、完全なものとされ、ご自分に従うすべての人にとって永遠の救いの源となりました。Hebrews 5:7-9. In the days of his flesh, Jesus offered up prayers and supplications with loud cries and tears to him who was able to save him from death, and he was heard because of his reverence. Although he was a son, he learned obedience through what he suffered, and being made perfect, he became the source of eternal salvation to all who obey him. 神の子であるイエス様も私たちと同じように、そして私たちを超える苦しみに遭いました。You know, Jesus was a man, and he went through all the kind of sufferings we could, even sufferings exceeding those that we can bear. そして大きな叫び声と涙によって祈りと願いを神様に捧げました。But in the midst of that, he raised up his voice in cries and tears to God. これがイエス様の嘆きです。That was Jesus' lamentation. そして嘆きを通してイエス様は私たちの救いの源となりました。And it was because of that lamentation that he became the source of our salvation. イエス様を信じるクリスチャンはこの救いを受け取っています。And that everybody who is a Christian today is receiving that salvation from him. 今の世ではまだもうしばらく苦しみは続きます。You know, suffering will continue in this world for a while longer. でもその原因である罪はすでにイエス・キリストによって打ち破られました。But the sin that is the source of that suffering has been overcome already by Jesus Christ. そしてイエス様はもう一度この世界に戻ってこられることを約束しておられます。And Jesus has promised us he will return again. その日には罪と死は完全に取り除かれて、神様のデザインした通りの世界に私たちは神様と共に住むことになります。And on that day, sin and death will be completely removed from this world, and we will finally come to that design that God originally had of living in goodness together. けどもそれを待つ間、私たちはもうしばらくこの壊れた世界の中で嘆きます。But until that day, we will continue a bit longer dealing with suffering. 神様は本当に素晴らしい愛に満ちた方です。And God is so full of love. 私たちを愛してご自分の御子さえも惜しまずに与えてくださった方です。And he loved the world so much that he gave his only begotten Son. しかし私たちの人生には大変なことがあって、痛みがあって、苦しみがあります。But we have difficulties, sadness, pain. 信仰が揺るがされます。That our faith is tried. だからこそ私たちはまず神様に向きます。So let's turn to God. そして神様に訴えます。Let's complain to God. そして神様に願い続けます。 Let's ask God. そしてそれを通して神様を信頼します。And through that, let's trust God. 本当に嘆きの祈りが私たちを神様への信頼へと導いてくださるように願います。And I really hope that through lamentations, we can grow in our faith and trust in God.